Sio ilan eisiol, han ta ti sio, mae'r asling ywch gas nafata. Ach, a mis e creitin anon safe sex. Mae'r sin, chan nid mi dola lim ysdiach a sefat. Ha dy nab mi y rhyf am yna ti cotol chrys yn y quarry yn sio. A mi ffarach chi'n mae'r gymbion am y set y ffilm. Get ha'r gwrdd yn fi y snaf. Chan ni fi chol cyndioch, mi fi le mystai. OK, Mata, ffôn i siet ie, a mi jesio. Ha mi'r sŵl o hors mi cwrst, a gwaith ta fel ti gilio'r nysio. Ddech chi mi mi leim. Taing do chialo, chanie belly flop e fawn. Hwyr mi'r rash, rash gen ysgau.